rasa ini telah tertutup untukmu. Na jaleh. Na jaleh. Kon nyan, kon nyan. Ie masen. Ie masen aduk-aduk jeuet keu ie mata badan. Barulah ditiupkan roh kepada Nabi Adam. Ketika Nabi Adam, ketika roh masuk ke dalam jasad Nabi Adam, bak watée nyan ét ulée, watée nyan ditimoh ôk Nabi Adam, tamong ét mata. Kebetulan bak watée nyan ibu ka mulai meublek-blek mata Nabi Adam. Nyoe satu riwayat lagée nyan geupeugah. Na riwayat laén peugah memang leungkap geupeutamong di sigoe lé Allah Taala. Tapi ada riwayat yang mengatakan peutamong ét idong, peutamong ét bibi barôh. Mulai ketika ban jitamong, geupeutamong roh lé Allah ét bibi barôh, inoe, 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 bersin Nabi Adam ketika itu. Ketika Nabi Adam bersin, lengkaplah roh ke seluruh tubuh Nabi Adam. Satu riwayat demikian. Watée ka bersin Nabi Adam, inan geukheun lé Allah Taala bak Nabi Adam, "Ya Adam." "Na lôn tuan, ya Allah." "Qul alhamdulillahi rabbil alamin." Adam, kheun lé gata Adam, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Geukheun keu lé Adam watée nyan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Maka trok bak tanyoe jinoe kakak abang adik, watée bersin, sunnah kita melakukan dan mengatakan alhamdulillah. Meunyoe tapeualuh-aluh surah, bang. Peue hubungan beureusin ngon alhamdulillah? Peue hubungan? Hana. Push. Alhamdulillah. Peue hubungan? Kalau pajoh bu ka troh nyoe. Ternyata ketika kita telusuri, bang, kakak lôn tuan ban bandum, pakon watée bersin takheun alhamdulillah? Karena syukur kita kepada Allah, memuji Allah karena roh masuk ke dalam jasad Nabi Adam ketika itu setelah bersin. Maka tanyoe lam bersin, apui, alhamdulillah, yarhamukallah, tasambong lé tanyoe, yahdikumullah. Nyan nyang bersin sigoe-goe. Meunyoe nyang musém sakét ulée, hai tanyoe. Habis, alhamdulillah. Yarhamukumullah, yahdikumullah. Habis, alhamdulillah. Maté karena nyan dong. Ji bersin sigoe-goe. Maka dalam Islam nyoe geupeurunoe tanyoe dari hal yang paling kecil sampai kepada hal yang paling besar. Sempurna Islam ini. Trok tanyoe bak seumeungeup, seumeungeup. Seumeungeup lam Islam geuyue tôb. Bèk tahah lagèe Abah Buya tadi gob. Kon timang dak babah tanyoe. Jih nyan, bèk tahah laju. Bak, lakèe meu'ah kak, lakèe meu'ah kak. Biasa ureueng-ureueng tuha nyang hana lé gigoe, watèe seumeungeup hana itôb, ayut takalon, ayut takalon. Tarék nyawöng. Tu, nyoe mak wa, aneuk, apabila tanyoe teungoh seumeungeup nèk, tu, tu jih, tu. Iya nyan jih, bèk yo gob. Tu. Aneuk miet nyang teumeu kalon ureueng seumeungeup hana gigoe. Sép ngon nyan tapeutakot jih. Hai tem teungeut malam takheun ju. Nya ya ha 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 bah, jeuet, jeuet, jeuet takheun. Takot. Tu. Iya nyan. Geuyue lam agama dia. Dah lah, ya. Tahu bak persoalan dasar tanyoe bunoe, yaitu kita butuh kepada anak yang saleh. Ketika roh dicabut, watèe nyan karena rot ubun-ubun. Pakon rot ubun-ubun? Karena Nabi Adam pertama sekali dimasukkan roh itu melalui ubun-ubun. Dah. Jadi, inoe keuh aneuk nyang saleh berperan penting bak tanyoe kakak. Inan nyang item baca Yasin, bagaimanapun keadaan tanyoe meninggai donya nyoe, bang, atau tinggai donya nyang fana nyoe, dia tetap akan menjaga rahasia kita. Sebab geuh nyoe kakak. Nyoe goyang bajok na lomba repot. Tanyoe watèe tawoe bak Allah Taala nyoe, hana saban tanyoe. Hana saban. Na nyang model teubri aneuk mata. Na nyang model mugogo. Na nyang model lagèe su, pokok ina lah, ha. Model teubri aneuk mata nyang krep-krep mati gogo badan nyoe, nyang beurah. Soe keumiet-keumiet ah. Teungku keumiet-keumiet model lagèe nyan. Meunyoe lôn mati lôn keumiet-keumiet. Lek-lek meh kadang ditanya, "Iké mati gogo lah mak." Ya Allah. Ka mati ke, ka mati ke tadi. Ka kupiôh, ka kupiôh ke, ka kupiôh. Ilôn teungku inoe hai dijeuet cit. Apa dah, lagèe nyoe ibu tanya, apa dah kumiet, ha? dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Nyan kan, ya? Jadi inoe keu putôh tanyoe. Bèk dua lôn horé rakan beuh, bèk dua lôn tek-tek laén lôn horé rakan beuh. Yasin untuk kita. Nyoe trép that mantong, poh 12 dia habéh. Yasin wal Qur'anil Hakim, habéh tiga diulang lom, habéh tiga diulang lom. Nyoe keuh nyoe nyang tukang jaga tanyoe. Itu yang pertama, kita butuh doa dari seorang anak, kita butuh daripada penjagaan anak yang soleh ketika kita sakaratul maut. Yang kedua, pat peureulèe tanyoe aneuk nyang soleh? Ketika tanyoe sampai di alam barzakh, siapa yang kita tunggu, kakak abang? Di ketika tunggu tujoh boh langkah dari perkuburan untuk menuju pulang ke rumah mereka masing-masing, setelah mereka membacakan talqin di samping perkuburan kita, soe nyang tapreh watèe nyan, tinggallah yang tinggal dan pulanglah yang pulang watèe nyan. Hana peue taharap bang watèe nyan. Watèe tanyoe trok u alam barzakh ya. Nyoe ibu-ibu lôn ban bandum nyoe lakèe meu'ah malam nyoe, lakèe meu'ah ya, lakèe meu'ah. Bèk dua lôn horé, bèk dua lôn tek laén lôn horé rakan beuh. Kon dalam teumpat tanoh manyèt, ha, nyan kon alam barzakh, ha. Alam barzakh itu alam gaib lebih luas daripada alam dunia yang tak dihubungkan dengan waktu dan batas, masa dan waktu. Ijih hana terhubung, hana dibatasi oleh masa dan tempat. Geuhnyan nyan teumpat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dalam jasad aneuk Adam watèe mantong udép dalam donya nyoe. Ijih kon bak teumpat tanoh manyèt nyan. Nyan kon alam barzakh nyan. Nyan pintoe daripada alam barzakh. Meunyoe bak teumpat tanoh manyèt nyan alam barzakh, nyan ubat bak sawét di alam barzakh jih. Seumangat sabe beuh. Seumangat sabe. Nyan lam keureunda, lam, inoe na pakai keureunda, pakai keureunda. Ah, pakai keureunda. Meunyoe lam nyan Mungkar Nangkir jak teumanyong, jak teumanyong, jak teu-eu. Kiban cara geuteu-eu? Sampi. Meugeumeu-eu-meu-eu cit dari baroe. Hana buet laén malaikat jak meu-eu-meu-eu keunan. Ka jeuet geumeu-eu, ka jeuet tuboh geumeu-eu umpama. Watèe han tateumeung jaweueb, "Man rabbuki, man rabbuka," meunyoe bak tanyoe agam. Watèe han tateumeung jaweueb, pakai geuboh tungkat. Meuiék dudoe keureunda bateue. Meunyoe ka iék dudoe keureunda bateue, teungku nyang na di ateueh iduek lé nyan. Geuduek lé nyan. Seulop han geuteumé cok. Kan lagèe nyan. Jadi yang diazab ketika itu roh yang ada di alam gaib. Alam gaib lebih luas daripada alam dunia. Kenapa jasad merasakan? Lagèe nyoe kakak. Lagèe nyoe jih. Ketika roh diazab oleh Allah, jasad ikut merasakan. Geuhnyan jih. Saban tanyoe lumpo, tanyoe lam lumpo. Nah, ya, tanyoe meunyoe hana tarah-tarah gaki watèe taéh ateueh teumpat éh, mantong bubu nyang meukumat bak gaki tanyoe, biasa lumpo tanyoe ilét lé rimueng. Oh, ya kan? Ilét lé rimueng. Tanyoe lumpo ilét lé rimueng nyoe kakak, abang, jambo, rangkang deuh takalon. Rumoh deuh takalon. Tapi watèe taplueng u rumoh nyan, rumoh pih plueng cit. Nyan rimueng toe aju-aju. Taplueng bak jambo, jambo pih plueng. Rimueng kinyu-kinyu cuma, kinyu-kinyu babah itu tanyoe. Jadi watèe nyan, watèe tanyoe teungeut, yang bermimpi dikejar harimau itu rawan tanyoe, rawan tanyoe. Sebab watèe tanyoe teungeut, yang ditubit dari tuboh nyoe rawan. Watèe maté ditubit nyawöng. Nyan tanda nyoe, ha. Meunyoe teungeut peue itubit? Rawan. Meunyoe meuninggai, nyawöng. Jidua nyan. Nah, ya? Jadi, ketika rawan nyan meulumpo nyan jitilét lé rimueng, watèe nyan, tuboh tanyoe ateueh teumpat éh, meunyum hék peuhan. Hei! Padahai nyang ilét lé rimueng kon tanyoe, rawan na bunoe. Tapi tanyoe ban jaga, "Alhamdulillah, lumpo, lumpo, untung lumpo." Kon nyan. Tapi tanyoe reuôh basah, teurasa hék, lagèe nyoe keuh azeub. Roh yang diazab, jasad akan ikut merasakan ketika itu. Kayém nyoe adik-adik lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meuulang kali lôn tuan sampaikan, meuulang kali, ya. Dulu kalau hana salah lôn tuan di tahun 2017, 2017 atau 2016 lah begitu, na kematian seorang pemuda masih SMA, meninggai, mantong muda, mantong sikula SMA deh. Kemudian dia dikebumikan, dikuburkan. Setelah 3 jam dikebumikan, dikuburkan, orang tuanya ketika itu tak terima dengan kematian anaknya. Lakée kueh balek untuk diautopsi. Ingin dia tahu penyebab kematian itu. Dikueh balek, 3 jeuem kakak bang, 3 jeuem dek, 3 jeuem. barô geupeukubu. Watée geupeuteungoh manyét watée nyan, muka ka hanco. Lhée jeuem. Mata ka iék keunoe sineuk. Noe sineuk. Rot babah ka ilée darah hitam. Rot idong. Kemudian babah ka singhet. Akhirnya hana jadi otopsi. Orang tuanya menangis. Kheun bak awak kubu ka tanoh balek. Ka tanoh balek. Sudah terlambat. Wartawan ketika itu sudah berada di sana. Meuteumé dikodak, dipoto. Bup sigoe. Naik watée nyan berita halaman pertama di koran. Ya kan? Ilôn baca nyan, ingat ilôn anu, nama nyoe, percaya tak kau? Watée ditanyong, ditanyong-tanyong lé ureuëng laén bak mak, akhirnya ibundanya mengaku ketika itu, apa amalan anaknya sehingga sedemikian rupa jenazah setelah 3 jam dikebumikan. Akhirnya ibunya geupeugah peue? Aneuk lôn nyang hana item seumayang. Mudah-mudahan nyoe juga pelajaran bagi awak nyoe nyang tanyong-tanyong bak ulôn. Seumayang awak nyoe, ngon akibat nyoe keuh aneuk lôn jeuet keu lagée nyoe. Nyoe adé-adé, bék tapike tanyoe mantong muda nyoe han maté. Maté tanyoe deh. Tanyoe nyoe ibarat boh u. Boh u. Manyang mantong han bungong luôh. Lupieng rhot. U muda saboh-saboh rhot, walaupun jareueng. Oh nyan u tuha rhot. Nyang kari? Nyang kari? Rhot, kecuali meusangkot. Tak rhot. Maka jangan kita banggakan usia kita muda, tenaga kita kuat. Hana peutabanggakan deh. Betapa banyak sudah teman-teman kita yang sebaya dengan kita sudah mendahului kita kembali kepada Allah. Maka lagée geupeugah lé gurée tanyoe bunoe, seumayang. Seubeutôi jih layeue-layeue awak nyoe nyang SMP, nyang SMA hana payah lé yue seumayang. Tahu kalian kewajiban kalian untuk menunaikan salat. Seumayang awak nyoe bék tinggai. Nyoe seumayang nyoe meuulang-ulang kali lôn sampaikan, Bapak. Karena seumayang nyoe keuh nyang ka le that kewajiban nyang paling besar nyang banyak ditinggalkan oleh manusia. Nyan keuh nyan bak seumayang, ya. Desya tinggai seumayang kon miet. Oh, iya, desya tinggai seumayang. Desya tinggai seumayang nyoe desya nyoe di bawah murtad deh. Bukan kecil dosanya. Maka seumayang. Seumayang, seumayang. Saboh keuluwarga meunyoe teukeudi lakoe seumayang inong hana, atau lakoe hana inong seumayang, saboh keuluwarga udeb nyang lagée nyoe kakak, jangan bermimpi keluarga kita akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah. Hana peulumpoe, han meuteumé, ketenangan batin tak akan pernah kita jumpai. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, agaknya. Nyoe alam barzakh bunoe. Alam barzakh itu yaitu